Истээччилэр Марфа Георгиевна Потапова Габышева төрөөбүтэ 125 сыла. Эһиги истиигитигэр Петр Филиппов «Дьыллар уонна дьоннор» кинигэтигэр киллэрбит «Кийиит кэһиилэрэ» кэпсээн. Бачча мааны, үчүгэй кыыс буолан баран, кыһыллары, ороспуонньуктары кытта куодараһаҕын, хотуой, эн эмиэ бассабыыккын дуо? Түрмэ начальнига Сыроватскай аһаан ньалҕарыйбыт уоһун сотто-сотто күргүйдээбитинэн көрүстэ. Хайаларын уруутаҕын, ойоҕоҕун дуу? Саһыл саҕынньахтаах, буобура тулалаах төгүрүк бэргэһэлээх, үрдүк хобулуктаах саппыкылаах, чороччу улаатан эрэр кыыс тойон дьулаан көрүҥүттэн күргүй көбүө тылыттан симиттибиттии, биир сиргэ тэпсэҥнии, атаҕын тумсун көрөн турда. Онтон өй ылынан, уһун кыламаннарын арыйан тойон Ну, уун-утары арылыччы көрдө, чараас уостарын аһан саҥа ара биэрдэ: «Ытыктабыллаах Иван Васильевич, следователь Тарах Афанасьевич көҥүллээбитэ дии, көрдөһөбүн, көрөбүн, көҥүллээбит. Колчак силиэстийэлиир комиссиятын председателэ Тарах Слепцов, Бороҕон улууһун иккис Суотту нэһилиэгин киһитэ, хаайыыга сытар Бүлүү большевига Степан Аржакову кытта кыыс көрсүһэригэр көҥүл суругун хайыта тыытыаҕайылаах эһэ тардан ылан, тарбахтарын көхсүгэр уһун түүлээх этиргэн илиитигэр кыһыл харандааһы бобуччу тутан туран, көҥүллүүр бэлиэтин туруоран баран, «Сыроват» диэн илии баттаан бадаларытта аҕаҕын Дьөгүөр оҕонньору билэр буолан көҥүллүүбүн. Дьөгүөр оҕонньор аата бу сырыыга эмиэ көмөлөстө. Чэ, Муся эн дьоҥҥун билэллэр, онно бар, диэн бу кыыһы кистэлэҥ куруһуок чилиэттэрэ большевиктар төһөлөөх сорудаҕы толортордулар, кутталлаах сырыыларга сырытыннардылар этэ. Бүгүн кыыһы дьааһык бөҕөнү сыымайдаан, маанытык таҥыннаран, тарбахтарын аайы күндү таастаах биһилэхтэри кэтэрдэн, сүбэ бөҕөнү сүбэлээн түрмэҕэ хаайылаахтарга ас-таҥас илтэрдилэр. Онно надзирателлэр мара таҥастаах-саптаах киһини ахсарбаттара, хаадьа элэк гыналлара, астарын тиэрдибэккэ бэйэлэрэ кыаналлара. Иван иккис надзирателы ыҥыран ылла, кыыска өс-саас буолбуттуу көбүөлүү былаастаан эттэ: «Хайаҕа туой, туоххун аҕаллыҥ? Аҕал, аһан көрүөҕү». Кыыс мөһөөччүгүн саҥа уунан эрдэҕинэ, эһэ охсон ылла, кынчарыйталаан иһэн киһитин диэки кылап гына көрөн баран, хаҥас хараҕын симэн Мусяҕа имнэнэн кэбистэ. Иван Андросов аан дойду бастакы сэриитигэр тылланан барбыта, онно большевиктар диэки буолбута. Бааһыран баран дойдутугар кэлбитэ, олохтоох партийнай тэрилтэ сорудаҕынан хаайыыга надзирателинэн киирбитэ. Георгиевскай кириэс кавалера манна саамай эрэллээх сибээһи олохтуура. Революция туһугар туох-туох кистэлэҥ оҥоһуллубатаҕай? Муся Степан Аржаков кэргэнэ аатыра сырыттаҕа. Оттон Бүлүү киһитэ Степан бэйэтэ тоҕо эрэ Бороҕон улууһун иккис Суотту нэһилиэгин киһитэбин диэн боротокуолга киллэртэрэр. Колчак былааһын прокурора Голованенко туох сыаллаах-соруктаах революционнай үлэни ыытаҕын диэн боппуруостаатаҕына кини сис туттан туран холкутук эппиэттиир: «Үтүө тойон, эн Сэһэн Ардьакыап диэни истэр этиҥ дуо? Мин ол оҕонньор сиэнэбин. Кини Саха сирин саҥалыы дьаһайар туһунан күн ыраахтааҕы бырайыак киллэрэн турар. Биһиги ол бырайыак олохтонорун иһин охсуһабыт. Надзирателлэр мөһөөччүгү ылан, остуолга таҥнары сүөкээтилэр, бастаан көмүс ойуулаах күндү шоколад хаатын арыйа баттаатылар. Николашка диэн ааттаах надзиратель соһуйан хайа бу ханнык суор шоколадый диэн баран илиитин уунан истэҕинэ, Иван киэр хаһыйан кэбистэ. Ээ, эрэйдээх, мааны остуолга олорботох урааҥхай эбиккин дуу, мин соҕуруу графтар, арҕаа, бароннар астарын амсайбыт аҕай киһибин. Бу китайскай шоколад дии, мээнэ сарбаҥнаама, диэн киһитин кыбыһыннаран хам ыытан кэбистэ. Бэйэтэ биир шоколады тосту тутан минньигэһиргии-минньигэһиргии ыстыы турда. Кыыс хап-сабар атын шоколады ылан Николайга бэристэ. Китайскай шоколадпыт гектографическай тиэстэ этэ. Глицериҥҥэ килиэйи уонна тугу эрэ булкуйан оҥороллоро. Степан Аржаков хаайыы иһигэр листовка суруйан баран ити тиэстэҕэ түһэрэн, элбэх гына бэчээттээн тарҕатара. Шоколад кэнниттэн килиэп, эт, бэрэски эҥин буолан барда, онтон Колчак хаһыаттарын тэниҥнэттилэр, «Новая Сибирь», «Русская армия», «Свободная Сибирь» арыллаҥнастылар. Тиһэҕэр кыыс Степан Аржаковка биэрэргэ диэн дьоҕус сыттыгы туттарда. Кыһыл буола-буола мантыбыт өссө солко эбит дии. Иван сыттык иһин чинчийэрдии кум-хам тутта, онтон олох маска элиттэ. Сааскы күн сарсыардаттан уоттанан сүрдээх ылааҥы буолла. Бүгүн баскыһыанньа Якутскай сэттис таҥаратын дьиэлэрин куолакаллара сарсыардааҥҥы собуоннарын тыаһа уол уонна аҕа таҥаралар ааттарын алҕаан лыҥкынастылар. Үөһэттэн түрмэ тойотторугар кытаанах ыйаах кэлбитэ. Первай маай күннэригэр хаайыылаахтар сүгүннүөхтэрэ суоҕа, онон кинилэри кытаанахтык тутуохха диэн. Начальник Сыроватскай сорудаҕынан ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр хаайыылаахтары таҥара дьиэтигэр үҥтэрэ илдьэр буоллулар. Бүгүн надзирателлэр уонна конвойдар бары атахтарыгар турбуттар. Хаайыылаахтары эрдэ уһуннартаан, таҥастарын-саптарын сахсылланалларыгар, көннөрөллөрүгэр бирикээстээтилэр. Хаайылаахтар да хап-сабар оҥостон, тэринэн бардылар. Суккун соннорун кичэйэн тимэхтэннилэр, куондара суох хаанньайбыт калпаактарын соппута ыраастаабыта буоллулар. Таҥара дьиэтигэр киирэллэригэр бэргэһэлэрин уһултардылар. Саала ортотугар куорат үрдүк сололоохторо туолан таҥараҕа үҥэн тоҥхоҥноһоллор. Хаҥас өттүгэр көмүрүө куоластаах хор дьонноро таҥара күлүгүн көтөҕөн тураллар. Хаайылаахтары уҥа диэки симтилэр. Кыһыл көмүс кириэһи утары ууммут окулуопка аҕабыт ыллаан лоҥкуната-лоҥкуната хас киһи аайы ууратан хаайылаахтарга чугаһаан истэ. Ол кэмҥэ Степан Аржаков тоҥоноҕунан имнэнээтин кытта хайалаахтар бары суккуннарын тимэҕин нэлэккэйдэнэ оҕустулар. Антихристар киэр диэбитинэн аҕабыт чинэрис гына түстэ да кэннинэн тэйэккэлээтэ. Түрмэ начальнига Сыроватскай хайалаахтар диэки эргиллэн көрбүтэ бары түөстэригэр кыһыл баантигы иилинэн тураллар эбит. Саала иһигэр айдаан бөҕө буола түстэ, надзирателлэр хаайылаахтары түҥнэри таҥнары анньан аан диэки үүрдүлэр. Дьахталлар ыһыылара-хаһыылара, оҕолор ытаһыылара өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэрэ буолла, таҥараҕа үҥэр да, кириэс ууруур да барыта хаахтыйда. Хаайыы иһигэр большевистскай листовка тарҕанар, хаайыылаахтар кыһыл баантиктаах таҥара дьиэтигэр тиийэллэр диэн тойоттор түүннэри-күннэри силиэстийэлиир түбүккэ түһэллэр. Маны төрдүн ким оҥорорун билээри сордоноллор да хантан булуохтара, били кыһыл солко сыттык баантик буолта буолуо диэн ким да түһээн түүлүгэр да баттаппата. Айаҕалыы сатаан надзирателлэри уларыталыыллар. Иван Андросов уурайбытыгар куоракка кистээн үлэлиир большевиктар Федор Тарасовы, Илья Свинобоевы киллэртииллэр. Кирилл Спиридонов атыыһыт дьиэтин биир түннүгэ түүн хойукка диэри уоттаах буолар. Намыһах уҥуохтаах хатыҥыр кыыс соҕурууттан кэлбит бандероллары, открыткалары сыымайдыы олордо. Арай «Сибирский вестник», «Отечественные ведомости» хаһыаттар, «Спартак» сурунаал быыстарыттан «Правда» хаһыат тахсан кэллэ. Кыыс тиэтэйэ-саарайа түөрт гына бүк тутта уонна суорҕанын анныгар анньан кэбистэ. Онтон почтовай открытка кэтэҕэр суруллубут дьоҕус суругу ылан аахта: «Сарсын барабын атынан бэрт ыраах, 300 верст, пока здоров, а дальше может тоже. Привет милым друзьям, Аргылла и другим». Аллара ым диэн илии баттаммыт. Почта бэчээтигэр Петропавловскай диэн ыйыллыбыт. Муся биир ыйдаата Максим ыыппыт суругун санаан кэллэ, онно төрөппүттэрбэр тиийэ сырыттым, сонун мөлүйүөнүнэн миниэй оҕолоро доруобайдар, өр үйэлэнэр төлкөлөөхтөр, сотору элбэх буолан тиийиэхпит диэбит этэ. Онон буоллаҕына, бу бүгүҥҥү суруга соҕуруу төннөн иһэн суруллубут эбит диэн кыыс түмүктээтэ. Онтон Аргылла диэн тылы санаат, күлэн мичик гынна. Бүлүүгэ бииргэ үөрэниэхтэриттэн дараллыбыт кэтит сарыннаах, кытаанах сирэйдээх-харахтаах Степан Аржакову инньэ диэн хос ааттыыр этилэр. Кини ону санаан кэлээт, сирэйэ уларыйа түстэ, «Эҕэрдэ» диэбит. Ол аата хаайыылаахтарга тиэр диэн буоллаҕа. Тыаһа суох туран, дьон бары утуйдахтара диэн бэркэ сэрэнэн, «Правда» хаһыаты ороон таһааран тэниччи тутта. Хаайыылаахтар бүгүн адьас утуйбатылар, «Правда» хаһыаты ааҕан таҕыстылар, хос-хос Сибиир бары рабочайдарыгар, бааһынайдарыгар, кыра омуктарыгар, үлэһит казактарыгар диэн ыҥырыыны дьүүллэһэ олордулар. Аллараа Владимир Ильич Ульянов Ленин, Калинин диэн хара букваннан суруллубут илии баттааһыны ыйа-ыйа Степан Аржаков дьыалаҕа киириэххэ, сэбилэниэххэ дии-дии оронуттан субу-субу ойон турар. Онтон эмиэ уҕараан, тиэрэ түһэн сыппахтыыр уонна бу күһүн Бүлүү куоратыгар кистээбит саатын сэбин Мусяннан Якутскайга хайдах аҕалтарыаҕын былаанныыр. Муся бүгүн гимназияттан санаата түһэн кэллэ, таҥара үөрэҕин учуутала Суворов аҕабыт ыҥыран ылан наҕыл баҕайытык эппит: «Эн үөрэххиттэн уурай, син биир устуохтара, аҕаҕын билэр буолан сүбэлиибин. Ол да иһин аҕыйах хонуктааҕыта хаайыттан Аржаков сэрэтэн турар, эрэлэ суох үөрэнээччилэри гимназияттан ыраастыыр дьаһал ылыллыбыт диэн, ол кэлэн эрдэҕэ. Кыыс түүнү быһа утуйбата, ону-маны эргитэн, уута адьас көтөн хаалла. Сарсыарда ыал турдахтара диэн чүмэчитин уматан, маллаах иһитин түгэҕиттэн Максим суруктарын ылан сыымайдаата. «Муся, ничему не поддавайся, будь тверда и последовательна. Верю я в Кысыл Чолбон, она выведет нас на светлую жизнь. Верь в нее и ты, не желай и не старайся быть одной, зови к себе подобных, организуй их и веди к идеалу. Все через коллектив, ибо коллектив – основа основ всего. Да будет презрение всем людям животным, да будет слава всем людям человекам. С приветом, М. Муся туран түннүгүн сабыытын арыйа баттаата. Халлаан илин кырыыта суһуктуйан эрэрэ, Таҥараны саратар уоттаах чолбон, өрүү сэргэх буолуҥ, мин курдук ыраастык арылыйан мичилийэ олорооруҥ диэбиттии чыпчылыҥныы турда. Кыыс ону көрөөт, хайдах эрэ чэпчээбит курдук буолла, «Һуу» диэн үөһэ тыынна уонна уоһун иһигэр ботугураата: «Я тоже верю в кысыл чолбон» Максим суругун түөһүгэр ыга.